Halo Kak Dina. Iya. Kak, mau nanya nih, obat batuk untuk anak-anak di bawah 12 tahun itu apa sih? Apa aja sih? Ada apa aja ya? Ayo kita tunjukkan Kak. Ada OBH mobil anak, ada Ufavit batuk pilek. Kalau ada demamnya pakai Ufavit yang dari batuk. Terus ada Fix 44, Anaconidin juga bisa. Kalau mau yang herbal ada laser. Fungsinya aman ya Kak ya untuk anak-anak ya Kak? Aman. Setelah itu mungkin ada vitamin atau apa yang bisa ditambahkan? Mungkin bisa menambahkan Imbus Kit, jadi biar anaknya nggak mudah sakit atau Stimuno. Kalau udah sembuh apa boleh diminum terus Kak? Kalau- OBH-nya? Kalau obat batuknya dihentikan aja, kalau vitaminnya lanjutkan aja. Oke kalau gitu. Makasih Kak Dina.